Eh, pas gue ngomong seminggu, lu juga ngomong sebulan. Ah, Marah aja. Joy, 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 Apaan Marsha, sih? Joy. Marsha. Marsha. Sabar ya. Masih ada gue. Kenapa lagi sih, Dul? Ganggu gue aja lo. Emang lo mau kemana datang siang, hah? Jadi bener, tangan lo infeksi gara-gara lem setan? Ya lah maaf. Yaudah, nih gue bantuin lo. Iya, gue sama Kevin yang ketemu sama Ko Asyong, ya? Yaudah kirimin nomor teleponnya. Iya. Eh, tunggu dulu. Jangan main masuk aja. Periksa dulu ya. Pak, entar dulu. Kan saya kerja di sini. Kenapa diperiksa sih? Ini undang-undang peraturannya. Setiap yang masuk kudu diperiksa dulu, ya. Jadi gini Teh, saya tuh bingung sama Mbak Bita. Kok dia itu nggak marahin saya? Padahal kan saya datang ke kantor udah telat banget. Ya harusnya kamu teh bersyukur. Berarti doanya kamu itu didengar sama Allah. Amin, Semoga kamu juga diangkat jadi pegawai tetapnya Mbak Bita. amin. Semoga Mbak Bita senang sama kamu. Kok nggak diaminin? Itu mustahil Mbak Bita suka sama saya. Vin, weh. Lu ngapain sih? Lagi sarapan. Katanya nggak mau lagi nerima sarapan dari mami. Tapi ini enak. Enak. Bagi dong. Nih. Ini Teh, Makasih ya. sama-sama. Mas Devi, dipanggil Mbak Marsha. Maaf Mbak, yang nyariin saya Mbak Marsha apa Mbak Bita? Mbak Marsha, udah cepetan. Cie, sama Mbak Marsa juga ya. Hah? Hah? Mbak Bita nggak nyariin kok, suwer. Lu tau nggak? Si Dul barusan telepon gue nih. Eh, gue agak siangan nih masuk nih. Gua udah tahu. Lu tau nggak? Kata si Dul nih, kok Asyong mau ketemuan sama kita semua. Gua juga udah tahu. Kok lo tahu semuanya sih? Yang nggak lo tahu apaan sih? Jangan lu habisin makanan gua. Elah, belum juga dimakan. Hah? Loh, nggak? Kok udah masuk? Katanya izin seminggu. Habisnya di kosan juga bete, Mbak. Ya udah nggak apa-apa. Kita senang kok akhirnya lo bisa move on dari siap. Sorry nggak, gue nggak maksud nyinggung lo. Kan mewek. Mbak, ini dia nih orangnya. Maaf, Mbak. Kalau saya boleh nanya, saya salah apa lagi yo? Gak ada. Nih, lo pakai celana sama baju yang gue beliin. Ini buat saya, Mbak. Alhamdulillah. Oi minta maaf kalau kemarin nggak kasih kabar karena Oi ada acara. Iya kok. Oi mau bangun tanah kosong Oi ini jadi kos-kosan. Iya kok. Tapi Oi mau bangun kos-kosan yang kayak hotel berbintang. Iya kok. Lu kok nggak jawab iya kok? Lupa kok. Buset dah, Devi lama amat sih dandannya. Apa Poppy bantuin aja? Jangan! Kalau boleh nanya, sekarang saya harus gimana lagi ya? Jadi pacar saya. Hah? Jangan GR, pacar bohongan. Oke. Kira-kira kapan gambarnya jadi? Oh, secepatnya kok. Oi juga tahu secepatnya. Tapi kapan? Oh, begitu udah selesai, saya kabarin Kang Ko. Oi mau jawaban pasti. Kapan? Sebulan. Sebulan. Gimana sih? Semingguan. Go, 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 go. Ayo dong, biar dia tuh yakin kalau lo pacar gue. Ya, please. Ayo, ayo, coba lagi, pasti bisa. Nah ya, pelan-pelan. Mbak, orangnya datang. Bit, gimana nih? Gandeng. Gandeng. Udah Popi gandeng. Poppy? Bukan gue, Pop. Popi! Marsha gandeng Devi. Marsha. Ya ampun. Marsha cantik. Kalian sweet banget. Aku datang sesuai janji. Ada Mas Andi. Kenalin ini pacar aku. Kak, kamu punya pacar? Iya, dia baru pulang dari Singapura. Kebetulan ketemu sama Mas Andi. Aku nggak peduli. Pokoknya, aku akan tunggu kamu. I'll wait for you. Oh gitu. Tapi tahun depan kita mau merit, ya kan sayang? Ya udah, kita pergi dulu ya. Bye guys. Have fun. Heh, ini semua gara-gara lo nih. Kok gua? Ya iyalah, kenapa gua ngomong seminggu, lo ngomong sebulan? Pas gua ngomong seminggu, lu juga ngomong sebulan. Ah, Marah aja. Joy, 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 Apaan Marsha, sih? Joy. Marsha. Marsha. Sabar ya. Masih ada gue. Maksud lo? Maksud gue sebagai teman lu. Mudah-mudahan setelah ngeliat Mbak Marsha jalan sama Devi, that crazy orang gak ganggu-ganggu Mbak Marsha lagi. Ya kan Mbak? Saya sih juga nganggapnya gitu. Tapi kalau Poppy lihat-lihat nih ya, Devi setelah didandanin jadi keren deh mbak. Loh, ini tuh Mas Devi. Meni ganteng pisan. Cocok lagi sama Mbak Marsha. Terus Neng Bitanya gimana? Hah? Maaf, keceplosan. Berdiri. Emangnya kenapa, Mbak? Ntar celananya kotor. Ya, Bet. Cowok gila itu udah pergi. Oke, gue next sekarang. Mas Devi? Ya ampun, tampan sekali. Hati terpesona. Tadi gimana ya ketemuannya sama Ko Asyong? Gagal total. Kok bisa? Nih, gara-gara dia nih. Nih. Thank you ya Dev, udah mau bantuin Marsha. Oke mbak, sama-sama.